Shalom saudara. Senang sekali saya bisa kembali melayani Tuhan di bulan September ini. Tidak terasa sekarang sudah bulan September dan 3 bulan lagi kita sudah masuk ke penghujung tahun. Kayaknya di 2021 ini waktu itu sangat berjalan dengan cepat. Sebelum kita masuk pujian dan penyembahan, saya mau membagikan satu cerita yang saya dapatkan melalui menonton video di Instagram. Dia adalah seorang terkemuka yang sedang berceramah, dan dia mendapatkan atau mendengar orang-orang yang bilang begini. Ini tentang COVID juga, saudara. Ngapain sih pakai divaksin segala? Hidup mati itu kan di tangan Tuhan. Jadi ngapain divaksin-vaksin segala? Nanti juga mati manusia. Terus tokoh terkemuka ini yang bilang, jawab, ya kalau begitu nggak usah makan aja sekalian, kan nanti juga mati juga. Gitu. Jadi kadang-kadang untuk menanggapi orang yang kurang begitu mengerti gitu tentang apa gunanya vaksin dan sebagainya macam, perlu ditanggapi juga dengan logika seperti itu. Dan dia juga menambahkan, tokoh terkemuka ini menambahkan bahwa sebenarnya vaksin ini bukan untuk diri kita sendiri. Justru vaksin ini melindungi diri kita dan melindungi orang lain. Dan dia juga menambahkan bahwa sebenarnya orang yang bermanfaat, orang yang berguna, dan ini juga ada di firman Tuhan, bahwa kita sebagai manusia harus menjadi manusia yang berguna. Dan apabila lebih baik lagi, kita boleh berguna untuk banyak orang. Jadi melalui hal ini saya juga semakin diingatkan bahwa hidup ini bukan hidup kita sendiri. Hidup ini bukan hidup untuk keluarga kita masing-masing, tapi hidup ini untuk semua gitu. Akan lebih baik bahwa kita itu bukan baik kepada diri sendiri saja atau bukan kepada keluarga kita saja, tapi baik dan berguna untuk semua orang. Amin, saudara. Saya harap suatu cerita pendek ini boleh menjadi self reminder untuk kita. Saya yakin saudara juga udah sering dengar-dengar yang begini-begini, tapi maksud dari tujuan cerita ini saya boleh berbagi dan boleh menguatkan kita masing-masing dan ya menjadi berkat buat kita masing-masing dan juga banyak orang. Amin, saudara. Mari jemaat Tuhan kita memuji nama Tuhan. Silakan bangkit berdiri, kita nyanyi bersama-sama. Boleh sambil bertepuk tangan ya. Tangannya di atas. Terima sukacita surga. Terima sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa, dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa, dapat rasakan kasih-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, kan patah semangatku, kan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Tangannya di atas, saudara. Gantian nyanyi yang di rumah sekarang ya. Terima sukacita surga. Terima sukacita surga. Ku dapat rasakan kasih-Nya. Lagi, saudara. Terima sukacita surga.
menaklukkan badai yang bergelora. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Tangannya tetap di atas, saudara ya. Angkat pujian lagi ya. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Sekali lagi saudara. Haleluya, Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya, ku mau bersorak bagimu, sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Sukacita surga nyata penuhiku. Amin. Thank you Jesus. Puji nama Tuhan, puji nama Tuhan. Senang sekali bisa menyanyikan lagu ini kembali. Sudah lama kayaknya lagu ini diciptakan, tapi euforianya, tapi feeling dari lagu ini tetap ada. Mari jemaat Tuhan, kita mau menyatukan hati kita, kita mau angkat penyembahan kita. Karya yang terbesar, pengorbanan Tuhan Yesus di atas kayu salib adalah harta yang paling berharga, harta yang paling indah untuk kita manusia, supaya kita manusia boleh hidup dengan penuh pengharapan. Kasih yang terindah, hati yang mulia, bukan di dalammu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku, tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai dan ku hargai. Yesus, Engkau ku kagumi. Thank you Jesus. Engkau adalah harta yang paling indah di dalam hidup kami Tuhan.
pada pengorbanan Tuhan Yesus yang Kau berikan pada kami. Kasih yang terindah, kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya ku temukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku, tiada pernah berubah kasih-Mu. Dari yang terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan ku hargai. Yesus, Engkau ku kagumi. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan ku hargai. Yesus, Engkau ku kagumi. Thank you, Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih buat hari ini Tuhan, kami boleh menyembah dan memuji nama-Mu Tuhan Yesus. Sebentar lagi kami Tuhan, kami mau menyiapkan hati kami masing-masing Tuhan Yesus untuk mendengarkan sebagian di firman-Mu Tuhan Yesus yang dibawakan oleh Bang Hendra Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan Yesus, Engkau yang mengurapi kami Tuhan dengan Roh Kudus-Mu Tuhan Yesus, agar boleh Tuhan kami mengerti Tuhan Yesus, dan juga Engkau boleh mengurapi hamba-Mu Tuhan Yesus, Bang Hendra Tuhan, agar boleh Tuhan Yesus apapun yang disampaikan Bang Hendra Tuhan Yesus pada hari ini Tuhan, kami boleh menerimanya dengan baik. Kami boleh melakukannya Tuhan Yesus dalam kehidupan kami sehari-hari Tuhan Yesus. Tuhan, kami senantiasa Tuhan Yesus berdoa Tuhan buat rekan-rekan kami Tuhan Yesus, teman-teman kami Tuhan, keluarga kami Tuhan Yesus yang belum bisa bersama kami di sini bersama-sama Tuhan Yesus. Kami mendoakan mereka semua Tuhan Yesus, supaya urapan-Mu turun Tuhan Yesus, supaya Engkau senantiasa Tuhan Yesus memberkati mereka Tuhan Yesus. Dan juga Tuhan, apabila mereka dalam keadaan sakit penyakit Tuhan Yesus, boleh Engkau turunkan Tuhan Yesus bilur-bilur-Mu Tuhan, supaya menyembuhkan mereka Tuhan. Dan Engkau juga Tuhan Yesus memberkati Tuhan pelayan-pelayan-Mu Tuhan Yesus di gereja ini Tuhan, dan jemaat-jemaat-Mu Tuhan Yesus yang setia Tuhan Yesus ke gereja Tuhan Yesus maupun virtual Tuhan, untuk memuji memuliakan nama-Mu dan mendengarkan firman-Mu dengan baik Tuhan Yesus. Biarlah Engkau saja yang memberkati mereka semua Tuhan Yesus. Terima kasih buat semuanya Tuhan. Kami siap mendengarkan sebagian firman-Mu pada hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Saya juga akan membagikan. Semua dapat melihat. Shalom saudara sekalian. Senang bisa menyampaikan firman Tuhan hari ini lagi. Shalom zusammen. Ich freue mich, dass ich heute wieder Gottes Worte mit euch teilen zu dürfen. Memasuki tema baru pada bulan ini, kita mau membahas mengenai living in freedom. Unser neues Thema diesen Monat ist Leben in der Freiheit.
Jadi, tapi sebelum saya melanjutkan lagi, lebih lanjut, mari kita baca deklarasi iman kita kepada Tuhan. Bevor wir weiter darüber sprechen, werden wir unsere Deklaration lesen. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Inilah kabar baik, saya diselamatkan oleh kasih karunia Allah, bukan oleh perbuatan saya. Saya dibenarkan, saya diubahkan, dan saya diberkati di dalam Dia. Sekarang saya tahu segala sesuatu terjadi dalam hidup saya untuk kebaikan, karena saya dipanggil sesuai dengan rencananya. Bersama kita hidup untuk kemuliaan Allah. People is our mission. Connect with God and make disciples. Amin. Hari ini saya mau membahas satu tema dengan judul Still. Mein Predigt wird dann, also mein Thema ist Ruhe, also in Still sein. Jadi ayat yang mendasari khotbah hari ini diambil dari Yesaya 30 ayat 15. Die heutige Predigt basiert auf dem Buch Jesaja 30, Vers 15. Dan hari ini cuma satu ayat, dan saya akan bacakan untuk itu semua. Heute gibt es nur ein Vers. Ya, sebab beginilah firman Tuhan Allah yang Maha Kudus, Allah Israel, dengan bertobat dan tinggal diam, kamu akan diselamatkan. Dalam tinggal tenang dan percaya terletak kekuatanmu. Minggu lalu kita belajar bersama dengan Pastor Yusuf mengenai freedom start from home. Letzte Woche haben wir zusammen mit Pastor Yusuf gelernt, dass die Freiheit in der Familie beginnt. Hari ini kita akan membahas kemerdekaan di dalam pikiran kita. Und heute werden wir über Freiheit in den Gedanken sprechen. Jadi, saya akan memulai khotbah saya ini dengan satu cerita. Ich werde mit einer Geschichte anfangen. Siapa yang tidak kenal Houdini? Harry Houdini. Wer kennt nicht Houdini? Bagi yang tidak kenal atau tidak tahu siapa Houdini, saya jelaskan sedikit. Der oder die ihn noch nicht kennt, ich erzähle ein bisschen von ihm. Houdini adalah seorang escape artist atau ilusionis yang cukup terkenal di zamannya. Houdini ist ein Entfesselungskünstler, Zauberer, der in seiner Zeit bekannt war. Dan spesialitas dia adalah selalu berhasil keluar dari penjara di bawah waktu 15 menit. Und seine bekannte Fähigkeit, er konnte dann innerhalb 15 Minuten konnte er dann in einer Gefängnis befreien. Er kann sich befreien. Ya, tapi ada seorang penulis yang bernama James S. Hewitt. Es gibt einen Autor, heißt James S. Hewitt, yang menulis dalam satu buku yang berjudul Illustration Unlimited pada halamannya ke-225. Er hat ein Buch geschrieben, heißt Illustration Unlimited, und in der Seite 225. Dia mengisahkan bahwa Houdini mengalami satu kegagalan untuk keluar dari satu penjara. Da drin wurde geschrieben, dass Houdini Misserfolg, zu entkommen. Also. Ya, dia mencoba untuk membuka pintu penjara itu sampai 2 jam lebih dan dia tidak berhasil. Der hat versucht, die Tür von dem Gefängnis zu öffnen, aber nach erst 2 Stunden lang Versuch war Misserfolg. Dan akhirnya dia menyerah. Er gab auf. Dan ternyata kegagalan dia setelah dia diceritakan oleh si penjaga penjara. Als der Gefängniswärter ihm erzählt hat,
Dia hatte, memberitahukan pada Houdini bahwa pintu penjara itu tidak pernah dikunci. dass die Tür dieses Gefängnisses wird nie abgeschlossen. Kita mungkin kisah di atas ini adalah kejadian yang benar-benar terjadi, Diese Geschichte könnte eine wahre Geschichte sein bisa juga hanya karangan dari si James. oder von James erfunden sein. Ya, tapi kita bisa belajar dari kisah di atas, dari kisah ini. Aus dieser Geschichte, also aus dieser können wir eine Sache lernen. Bahwa terkadang kita bisa juga terpenjara dalam pikiran kita. Manchmal sind wir von unseren eigenen Gedanken gefangen. Kita terkadang berputar-putar di dalam ruangan dan mengira bahwa kita terpenjara di dalamnya. Manchmal laufen wir in einem Raum im Kreis herum und denken, wir sind gefangen. Padahal pada kenyataannya kita bisa keluar kapan saja tanpa ada halangan. Aber in Wirklichkeit können wir ohne Hindernisse nach draußen. Yang perlu kita lakukan hanya membuka pintu dan berjalan keluar. Was wir machen müssen, ist nur die Tür zu öffnen und zu gehen. Dan karena setiap belenggu kita sudah dipatahkan atau dihancurkan oleh Tuhan Yesus. Weil jede unserer Fesseln von Herr Jesus zerstört wurde. Jadi kenapa kita masih bisa terpenjara dalam pikiran kita? Aber warum haben wir so das Gefühl, dass wir so gefangen wurden? Tentu ada satu faktor atau aktor yang membuat kita merasa terpenjara. Es gibt bestimmt einen Schauspieler, der uns gefangen hält. Jawabannya adalah aktor itu adalah si iblis. Und die Antwort, der Schauspieler ist der Teufel. Ya, iblis adalah bapak dari semua pendusta. Der Teufel ist der Vater aller Lügner. Dan cara iblis untuk membuat kita terpenjara adalah dengan membombardir pikiran kita dengan pikiran yang salah. Womit der Teufel uns gefangen hält, hat unser Verstand mit falschen Gedanken, dann bombardiert. Atau yang kita sering dengar dengan istilah disinformasi. Oder wenn wir dann oft gehört, heißt das so Desinformation. Apa sih itu disinformasi? Disinformasi adalah suatu pernyataan atau informasi yang salah dan sengaja disebarkan. Was ist Desinformation? Desinformation ist eine Aussage oder Information, die falsch ist und absichtlich verbreitet wird. Ya, dan menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, disinformasi memiliki arti Laut KBBI ist Desinformation definiert sebagai penyampaian informasi yang salah yang dilakukan dengan sengaja untuk membingungkan orang lain. als die Übermittlung falscher Informationen, die absichtlich gemacht wird, um andere zu verwirren. Dan disinformasi yang didengarkan terus-menerus akan membuat seseorang menjadi percaya akan informasi itu. Desinformation, die ständig angehört wird jemanden dazu bringen, die Desinformationen zu glauben. Ya, seperti yang tadi Alex ceritakan, ya. Kalau orang akan mati, kenapa orang perlu divaksin? Wie vorhin Alex uns erzählt hat, warum, wenn wir denn sowieso tot, warum müssen wir dann auch geimpft werden? Ya, sama halnya juga. Kalau besok akan kotor lagi, kenapa hari ini saya harus mandi? Warum müssen wir, wenn wir sowieso wieder dreckig wird, also schmutzig wird, warum müssen wir heute duschen? Ya, jadi hal-hal disinformasi seperti itu yang dipakai iblis untuk mengacaukan kita. Diese Desinformationen hat der Teufel uns, der Teufel benutzt, um uns zu verwirren. Ya, contoh yang lain adalah kisah mengenai Hawa. Anderes Beispiel ist es Geschichte von der Eva.
Ya, Hawa diberikan disinformasi oleh ular dan akhirnya membawa manusia menjadi awal kejatuhan dari manusia. Eva erhielt von der Schlange Desinformationen und wurde schließlich zum Beginn des Sündenfalls des Menschen. Terus, apalagi sih contoh disinformasi yang sering kita dengar lagi? Was ist denn noch andere Beispiele, die wir oft hören? Just follow your heart. Ya, Ja, folgen dein Herz. salah. Ini adalah disinformasi. Ist falsch. Es ist Desinformationen. Ya, karena di dalam hati itu terdapat banyak sekali pikiran-pikiran. Kadang-kadang berpikiran yang jahat juga ada dalam hati kita. In unserem Herzen gibt es so viele Gedanken. Manchmal gibt es einen falschen Gedanken. Yang benar adalah follow Jesus. Was richtig ist, folgen Jesus. Kita sudah sering mendengarkan informasi ini bahwa apapun untuk memilih apapun, follow your heart. Wir werden aufhören, wenn wir was entscheiden möchten, dann sagen dann oft so, folge dein Herz. Ya, padahal kita belajar bahwa kita harusnya mengikuti Yesus. Aber eigentlich mussten wir Jesus folgen. Dan dalam kehidupan kita, iblis akan senantiasa berjalan di sekeliling kita. In unserem Leben wird der Teufel immer um uns herumlaufen Dan dia akan berusaha untuk memakan kita. und versuchen, uns zu fressen. Dan oleh karena itu kita perlu siap untuk mengalahkannya. Und deshalb müssen wir bereit sein, ihn zu schlagen. Jadi hal apa yang perlu kita perhatikan untuk bisa mengalahkan iblis? Das, worauf wir achten müssen, um den Teufel besiegen zu können, Itu semua bermula dari pikiran kita. beginnt mit unseren Gedanken. Kita harus merdeka dalam pikiran kita. Wir müssen in unseren Gedanken frei sein. Bagaimana caranya? Wie schaffen wir das? Hari ini saya akan membagikan 2 poin saja. Heute teile ich euch nur 2 Punkte mit. Dan poinnya sudah saya kasih warna yang berbeda. Ich habe es in 2 mit verschiedener Farbe. Ya, yang dari ayat yang kita baca pertama di awal. Ya, saya bacakan sekali lagi. Sebab beginilah firman Tuhan Allah yang Maha Kudus, Allah Israel, dengan bertobat dan tinggal diam, kamu akan diselamatkan, dalam tinggal tenang dan percaya terletak kekuatanmu. Poin yang pertama yang saya mau sampaikan adalah pertobatan. Erster Punkt ist die Umkehr. Langkah pertama untuk membebaskan pikiran kita adalah mengambil langkah pertobatan. Der erste Schritt zur Befreiung unserer Gedanken, also unserer Geist, ist die Umkehr. Bertobat dari apa? Tentunya kalian tanya, kan? Die Umkehr wovon? Ya, bertobat karena dulu kita percaya akan dustanya si iblis. Die Umkehr von Glauben an die Lügen des Teufels. Ya, jadi mulai sekarang kita mau mengambil langkah untuk meninggalkan semua kebohongan dari iblis. Und jetzt wollen wir einen Schritt machen, um alle Lügen des Teufels hinter uns zu lassen. Karena iblis adalah bapak dari para pendusta. Weil der Teufel der Vater der Lügner ist. Dan kebohonganlah yang senantiasa dipakai iblis. Die Lügen wird oft von Teufel benutzt. Seperti halnya kebohongan yang dia pakai ketika dia membohongi si Eva atau Hawa. Ja, genauso die Lüge, die der Teufel benutzt, um Eva zu täuschen. Ada 3 cara yang dilakukan oleh iblis ketika dia memanipulasi pikiran Hawa. Es gibt 3 Weise oder Artweise, wie der Teufel Eva täuschen.
Dan hal itu juga masih dipakai iblis untuk mengelabui kita. Und diese Art und Weise werden auch bis heute noch verwendet. Yang pertama adalah iblis mencoba mengalihkan kita dari tujuan kita. Als erstes wenn der Teufel also von unseren Zielen ablenkt. Tujuan Hawa adalah untuk memuliakan Tuhan. Der Eva hat das ein Ziel, Gott zu verherrlichen. Ya, dan iblis mencoba mengalihkan tujuan Hawa sehingga Hawa tidak lagi berjalan dalam tujuannya. Und der Teufel hat das versucht, Eva ihre Ziel abzulenken. Ya, sama halnya juga dengan kejadian ini, saat ini iblis memakai cara ini ya untuk mengalihkan kita, yaitu tujuan kita dialihkan oleh iblis. Ist genauso heutzutage, was wir auch oft erleben, dass der Teufel unser Ziel ablenkt. Ya, tujuan kita misalnya apa? Kita mulai hari ini mau memiliki saat teduh bersama dengan Tuhan. Zum Beispiel, dass wir so geplant, also wir möchten eine Andacht jeden Tag beginnt. Ya, tapi tujuan kita mulai dialihkan. Dikatakan, ada sitkom baru, ada opa-opa ganteng di Netflix. Ayo nonton. Und dann wird das abgelenkt mit koreanische Schauspieler, der hübsch ist. Ya, jadi bukan berarti tidak boleh nonton, tentu boleh. Tapi jangan sampai tujuan kita teralihkan. Das heißt das nicht, wir dann nicht dürfen, koreanische Serien zu gucken, sondern nicht, dass wir unser Ziel abgelenkt wird. Ya, yang pertama adalah dia akan mengalihkan tujuan kita. Yang kedua, dia akan mencoba mengalihkan kita dari suara Tuhan. Der zweite Punkt ist, der Teufel wird dann Gottes Stimme ablenken. Ya, ketika kita sudah mulai kehilangan tujuan kita akan juga kehilangan kepekaan kita akan suara Tuhan. Wenn wir unser Ziel abgelenkt und dann verliert dann einfach den Ziel, dann würden wir auch automatisch, dass wir nicht mehr Gottes Stimme, nicht mehr so sensibel an Gottes Stimme zu hören. Ini contoh yang paling gampang adalah ketika mahasiswa atau anak-anak sekolah. Als Beispiel, wenn wir Studenten oder Schüler ketika pertama kali mencontek, ya itu perasaan hati, aduh, deg-degannya itu tiada taranya. Wenn sie alle angefangen abzuschreiben, ya hatinya itu takut rasanya. Ada suara yang berkata, jangan, ayo jujur, gitu. Hat so das Gefühl, sie haben das Gefühl, ja, nein, nicht abschreiben. Ya, tapi setelah berjalannya waktu, ya malah paling jago untuk mencontek. Aber im Laufe der Zeit, sie werden sogar Profi sein. Ya, ini tentang orang lain, bukan di gereja kita. Das ist nicht von unserer Kirche, sondern woanders. Ya, yang orang yang belum mengenal Tuhan. Ya, yang ketiga cara iblis supaya kita dapat dikelabui adalah dengan cara menghancurkan potensi kita. Die dritte Art und Weise von Teufel ist, dass unsere Potenzial zerstören. Ya, jadi ketika tujuan kita sudah dialihkan dan kita juga sudah dialihkan dari suara Tuhan, kita akan merasa berdosa. Wenn wir also schon von unser Ziel abgelenkt und dann
hören wir auch Gottes Stimme, nicht mehr so sensibel an Gottes Stimme hören, dann würden wir unser Potenzial zerstören. Ya, dan dia akan berkata, iblis akan senantiasa berkata dalam pikiran kita, kamu nggak layak bagi Tuhan. Dann werden wir so das Gefühl, dass wir schuldig fühlt, also schuldig gefühlt und du bist nicht mehr so wertvoll. Ya, jadi pikiran ketika iblis berhasil memasukkan 3 hal ini dalam pikiran kita, Wenn diese 3 Artweise von Teufel in uns drin stecken, maka pikiran kita akan terpenjara di dalamnya, di dalam diri kita. werden unsere Gedanken gefangen. Jadi sangat penting sekali untuk kita itu tahu bahwa segala sesuatu, seberdosa apapun seorang manusia, Tuhan mengasihi kita. Es ist sehr wichtig, um uns zu wissen, egal wie schuldig wir, Gott werden uns immer verzeihen. Dalam firman Tuhan juga Tuhan berkata, Tuhan mengasihi orang berdosa. In der Bibel steht, in Gottes Wort steht, Gott liebt Schuldiger. Ya, bukan dosanya yang Tuhan suka, tapi orang-orang berdosa Tuhan mengasihi. Nicht die Sünde liebt Gott, sondern die Schuldiger. Ya, kita semua belum sempurna di mata Tuhan. Wir sind alle nicht perfekt vor Ja. Gottes Augen. Tapi Tuhan mau menerima kita apa adanya. Aber Gott nimmt uns an. Jadi jangan pernah mau tertipu oleh iblis dengan pikiran bahwa kita tidak layak bagi Tuhan. Aber also versuchen wir nicht von Teufel getäuscht werden. Ya, karena kita sudah dilayakkan oleh Tuhan. Wir sind wertvoll vor Gottes Augen. Dan salah satu cara dalam menghadapi tantangan adalah dengan mengetahui tantangan itu sendiri. Apa tantangan itu? Eine Möglichkeit, mit Herausforderungen umzugehen, besteht darin, sie zu kennen. Contohnya apa? Contohnya misalnya saya kasih contoh. Saya lagi berjalan. Dan ada pohon besar yang menutup jalan saya. Als Beispiel, wenn wir zum Beispiel laufen und ein großer Baum unseren Weg blockiert. Ya, dan saya nggak bisa berjalan lebih lanjut lagi. Und ich kann meine Reise nicht fortsetzen. Ya, maka untuk melanjutkan perjalanan saya harus menyelesaikan halangan di depan saya. Um meine Reise fortzusetzen, müssen wir unsere Herausforderungen, Ya, itu harus diselesaikan, yaitu pohon besar itu. mit dem Baum bestehen. Ya, bukannya saya mengganti sepatu saya supaya saya bisa melewati pohon itu. Nicht meine Schuhe umziehen, um diese Herausforderung mit dem Baum zu bestehen. Ya, bukannya mengganti baju untuk bisa melewati pohon itu. Nicht meine Anziehsachen umziehen. Ya, tapi saya harus berfokus. Tantangan saya adalah pohon itulah yang harus saya lewatkan atau saya lompat. Also wir müssen dann fokussieren in diese Baum. Wir müssen dann springen. Ya, jadi kita kenal apa yang menjadi halangan bagi kita. Wir kennen unsere Herausforderung. Sama halnya dengan kisah pohon di atas, kita tahu bahwa iblis itu adalah bapak para pendusta. Bei uns ist es genauso wie der Geschichte mit des Baumobens, dass der Teufel der Vater aller Lügner ist. Dan untuk mengalahkan iblis, si pembohong itu, Um den Teufel zu besiegen, müssen wir die Lügen, kita harus mengalahkan kebohongan itu dengan kebenaran firman Tuhan. müssen wir die Lügen
des Teufels durch die Wahrheit von Gottes Wort ersetzen. Saya suka berkata baca Alkitab. Saat ini sudah tidak cukup hanya dengan membaca Alkitab. Es reicht nicht nur die Bibel zu lesen, Kita harus hidup mempraktekannya dengan merenungkan firman Tuhan itu siang dan malam. sondern wir müssen sie praktizieren, indem wir Tag und Nacht nach ihr leben. Saking pentingnya untuk menjaga pikiran, Also es ist so sehr wichtig, dass wir unsere Gedanken achten. Tuhan dalam Efesus 6 ayat 10 sampai 18, tidak harus dibuka, percaya saja. Di dalam Efesus 6 ayat 10 sampai 18 ini berbicara tentang pelengkapan senjata Allah. In Epheser 6, Vers 10 sampai 11 itu berbicara tentang pelengkapan senjata Allah. Das wurde da beschrieben, Waffen von Gottes. Ya, yang pertama itu adalah petopong keselamatan atau helm keselamatan. Adalah sebuah helm atau pelindung kepala. Das ist so wie Helmet. Ya. Eine Ausrüstung von Gott. Ya, karena hal yang diserang pertama adalah pikiran, makanya kita perlu memakai helm daripada Tuhan. Wir sollten Helmet Gottes setzen. Ya, salah satunya itu adalah firman Tuhan. Ein Beispiel, es ist Gottes Wort. Ya, dan helm keselamatan atau ketopong keselamatan adalah untuk menjaga pikiran kita. Diese Helmet werden dann uns beschützt, unsere Gedanken von dem Bösen, von Teufel. Bagaimana kita menjaganya? Kita menjaganya dengan mengisi pikiran kita dengan hal yang berguna. Wie machen wir dann, wie können wir denn unsere Gedanken schützen, indem wir unsere Gedanken schützen, also von Bösen. Ya, kita harus dengan pikiran yang berguna, yaitu dalam Alkitab kita bisa mengetahuinya dalam Filipi 4 ayat 8, sorry. Filipi 4 ayat 8. Also wir müssen dann unsere Gedanken mit Güte befüllen. In Philipper 4 ayat yang ke-8. Vers 8. Ya. Seperti apa? Jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Also schließlich, meine lieben Brüder und Schwestern, orientiert euch an dem, was wahrhaftig, vorbildlich und gerecht, was redlich und liebenswert ist und einen guten Ruf hat. Ya, jadi kita perlu mengisi pikiran kita dengan hal-hal yang benar seperti yang diajarkan oleh firman Tuhan. Wir sollten unsere Gedanken befüllen mit was Gottes Wortes steht. Ya, saya harap sampai di sini kita belajar sesuatu. Kalau belajar sesuatu, mari kita angkat tangan kita. Ich hoffe, wir haben was gelernt. Ya. Udah, saya nggak cek lagi. Oke, kita akan masuk pada poin kedua kita. Ein zweiter Punkt. Tinggal tenang dan percaya. In Stillsein und in Vertrauen. Ya, ini foto dari Avenger Endgame ini. Jadi, es ist ein Bild von Avenger Endgame. Jadi setelah kita tahu kebohongan iblis, kita perlu tinggal diam di dalam Tuhan dengan tenang dan percaya. Nachdem wir die Lügen des Teufels erkannt haben, müssen wir in Still und in Vertrauen bei ihm verweilen.
Tinggal tenang berbicara mengenai waktu doa pribadi dengan Tuhan. Dies beschreibt eine Zeit des persönlichen Gebets mit Gott. Dan sebelum saya melanjutkan poin ini, saya mau menunjukkan satu gambar. Bevor ich weiter mit diesem Punkt weiter reden, ich werde ein Bild zeigen. Bukan foto ini ya, bukan foto saya. Ada nanti setelah ini ada satu foto. Bisakah kalian mencari kedamaian dalam gambar berikut ini? Nicht dieses Bild, aber könnt ihr denn könnt ihr eine Friede suchen, also fühlen, wenn ihr dann dieses Bild seht? Ya, dan gambar ini cukup terkenal. Und dieses Bild ist ja, ja genug bekannt. Dan kalian bisa menggunakan, saya rasa semua di Freigabe untuk menggambar ya, untuk mencoret di PPT ini. Jadi kalian boleh menggunakan pensil dan tunjuk di mana kalian bisa menemukan kedamaiannya. Ich hoffe, ihr könnt alle Notizen oder Bilderstifte benutzen und ihr könnt markiert, wo ihr dann die Frieden dann also sehen könnt oder fühlen könnt. Ya, ini kan kalian tahu saya suka bertanya kalau lagi khotbah, dan inilah kesempatannya ketika sudah menguasai sedikit Zoom kita bisa mencoba lagi. Mari kita mulai. Ini gambarnya, cuma satu. Saya kasih waktu 1 menit. Bagi yang langsung coret, namanya bisa kelihatan biasanya. Wish, emang pasornya lebih hebat. Luar biasa, betul. Itu adalah gambar seekor burung. Ya, seperti saya katakan, ini adalah gambar yang cukup terkenal. Dan also wie ich schon gesagt habe, ja, das ist ein bekanntes Bild. Ya. Da ist ein Vogel unten. Ya, dan burung ini di dalam ketika kita melihat begitu banyaknya tantangan yang ada petir, ada air terjun, ya, dia tetap bisa tidur tenang dalam sarangnya. Wenn wir sehen, es gibt so viele Herausforderungen, den der Vogel stellen musste, aber wie wir sehen, das ist so ein Donner und Wasserfall, aber der kann da also unten in diese ja, still sein. Dalam kehidupan kita, kita juga perlu memiliki waktu teduh bersama dengan Tuhan setiap hari. In unserem Leben ist es wichtig, dass wir jeden Tag ein Stillzeit, also mit Gott verbringen. Karena kehidupan kita itu setiap hari kita akan diperhadapkan dengan hal-hal seperti petir, air terjun dalam kehidupan kita. Ja, im Alltag werden wir auch immer so begegnet, wie Sturm oder wie Donner, ja, wie immer so viele Herausforderungen. Ya, dan kita dibuat seakan-akan kita menjadi hektis. Und haben wir das Gefühl, wir werden auch so das Gefühl gehabt, dass so Hektik in unserem Leben. Padahal ketika kita melihat pelayanan Tuhan, Tuhan Yesus tidak pernah tergesa-gesa. Aber wenn wir Jesus wirken beobachten, hat der Jesus es nie eilig gehabt. Ya, jika kita membaca Alkitab kita dengan teliti, tidak pernah ada tertulis dalam pelayanan Tuhan bahwa Tuhan Yesus berlari dari kota A menuju kota B. Wenn wir unsere Bibel aufmerksam lesen, steht dort nicht, dass ja Jesus von Stadt A nach Stadt B rannte. Ya, selalu tertulis Yesus berjalan dari kota A menuju kota B. Es heißt immer, Jesus ging
von Stadt A zu Stadt B. Apa yang dapat kita pelajari dari pelayanan Tuhan? Was können wir daraus lernen? Sesuatu yang hektis akan membuat kita tidak tenang. Etwas Hektisches wird uns unruhig machen. Dan ketika kita tidak tenang, maka pikiran kita akan menjadi kacau. Wenn wir nicht ruhig sind, dann wird unser Gedanken, also Geist Chaos. Ya, dan ketika pikiran kita kacau, kita akan menjadi manusia yang mudah khawatir. Wenn unsere Gedanken oder Geist chaotisch ist, machen wir uns schnell Sorgen. Dan kekhawatiran akan membuat hidup kita tidak berfokus lagi pada Tuhan. Wenn wir zu viele Sorgen haben, dann werden wir nicht zu Gott konzentrieren, also fokussieren. Ya, sangat bekan dengan kata-kata ini kan. Iblis selalu berusaha untuk mengacaukan fokus kita pada Tuhan. Der Teufel versucht immer, unser Fokus an Gott zu ablenken. Kenapa taktik ini yang dipakai iblis? Aber warum diese Strategie benutzt der Teufel? Ya, karena kekhawatiran akan membuat kita menaruh rasa curiga kita pada Tuhan. Durch diese Sorgen werden wir dann misstrauisch an Gott. Contoh, saya kasih contoh. Misalnya kata-kata ini sering keluar. Kenapa sih orang lain Tuhan tolong dan saya nggak ditolong oleh Tuhan? Als Beispiel, warum hilft Gott denn aber nicht mir? Kenapa? Atau contoh lain, kenapa orang itu yang nggak melayanimu hidupnya nggak pernah berkekurangan? Saya yang melayanimu hidup saya berkekurangan. Ja, warum warum ich diene doch Gott, aber warum fällt bei mir was? Aber der dann nicht Gott dient, dann fällt nichts. Ya, dan ketika kita mulai curiga dan tidak percaya pada janji Tuhan, kita sudah masuk dalam perangkap iblis. Wenn wir Gottes Versprechen nicht mehr halten und nicht mehr glauben, dann sind wir gefangen ins Teufelsfall. Maka dari itu penting bagi kita untuk memiliki waktu tenang bersama dengan Tuhan. Es ist sehr wichtig, dass wir eine Ruhe, also eine Zeit mit Gott zu verbringen. Saking pentingnya Tuhan membuat waktu tenang ini di dalam peraturan hukum Taurat. Es wurde auch im Gottes Recht geschrieben. Ya, jadi penting bagi kita untuk memiliki waktu tenang bersama dengan Tuhan. Es ist sehr wichtig, eine stille Zeit mit Gott zu verbringen. Ya, dan karena apa? Karena selain berdusta, iblis juga akan berusaha membuat kita terlalu sibuk dalam kehidupan kita. Nicht nur Lügen, dass es uns weit entfernt von Gott macht, sondern diese hektische Zeit, also diese Hektik, dass wir viel zu tun, das machen wir auch der Teufel, damit wir mit Gott weit Abstand machen. Terlalu sibuk akan membuat waktu doa kita berkurang dengan Tuhan. Wenn wir viel zu tun oder hektische Alltags haben, dann haben wir zu wenig Zeit mit Gott. Ya, jadi setelah kita memiliki waktu tenang bersama dengan Tuhan, kita mau sekarang belajar percaya akan janji Tuhan. Nachdem wir dann stille Zeit mit Gott verbringen können, dann möchten wir dann jetzt vertrauen, an Gottes Vertrauen. Percaya akan janji Tuhan adalah percaya yang belum melihat. Namun kita yakin Tuhan akan membantu kita.
Gott zu vertrauen heißt, dass wir noch nicht sieht, aber trotzdem glauben wir, also vertrauen wir an Gott. Pernahkah saudara memiliki pikiran seperti ini? Saya selalu bergumul di keuangan. Mau nggak sih Tuhan tolong? Mau nggak sih Tuhan tolong saya? Kalau mau, kenapa dia belum tolong? Habt ihr denn auch schon mal so gedacht, ich habe oft mit meinen finanziellen Probleme ja in meinen Gedanken so spielt. Warum hat Gott mir noch nicht geholfen? Ya, atau mengenai pasang hidup, Tuhan katanya mau kasih saya pasang hidup, sampai sekarang kok saya belum dapat. Mhm. Oder mit Lebenspartner oder Partnerin. Warum hat Gott noch keine geschickt? Ya, jika saudara semua memiliki pikiran seperti itu, jangan khawatir, karena kalian tidak sendirian. Wenn wir solche Gedanken haben, ihr seid nicht alleine. Ya, banyak yang bergumul hal yang sama dengan yang, namun hanya sedikit yang memiliki iman percaya kalau Tuhan sanggup menolong. Wir müssen daran fest glauben, dass Gott uns helfen kann. Kita perlu ingat jawaban yang Tuhan beri pada kita adalah jawaban yang tepat waktu. Die Antwort von Gott ist immer in seiner Zeit. Dan ketika kita percaya akan kebenaran itu, bahwa Tuhan menjawab pada waktunya, wenn wir daran glauben, dass Gottes Zeit ist das Beste für uns ist, dan maka kebenaran itulah akan memerdekakan kita. Das macht uns frei. Dan tenang itu bukan berarti malas. Und dieses Stillsein heißt, dass es nicht faul Ya. sein. Jadi ketika Tuhan menghardik badai agar tenang, als Gott diesen Sturm still gemacht hat, kita dapat belajar dalam cerita ini secara singkat, selama Tuhan bersama dengan kita dan kita hidup mengandalkan Tuhan, maka badai dalam kehidupan kita pasti akan berlalu. Wir können daraus lernen von dieser Geschichte, wenn Gott bei uns ist, egal welche Sturm oder egal welche Herausforderungen, denen wir begegnet, Gott ist immer bei uns und wir werden dann Lösung finden. Dan selain percaya, penting untuk membangun komunikasi dengan Tuhan setiap hari. Nicht nur Glauben und Vertrauen, sondern wir müssen kommunizieren mit Gott. Dengan demikian, kita memiliki hubungan yang tidak dapat diintervensi oleh iblis. Wenn wir dann diese Beziehung aufbauen und jeden Tag kommunizieren, dann der Teufel hat keine Chance, uns abzulenken. Contoh dalam kehidupan saya ketika menghadapi tantangan, ada hal-hal yang saya lakukan. Als Beispiel, wie ich mit Herausforderungen umgehe. Ini bukan doktrin, tapi ini yang saya lakukan. Es ist keine Doktrin, aber das ist, was ich tue. Ya, saya tulis dalam bahasa Inggris, jadi lebih gampang. Ya. Setiap tantangan yang saya hadapi, saya akan bertanya satu hal ini. Why I'm facing what I'm facing now? Kenapa saya menghadapi apa yang saya hadapi saat ini? Apakah karena itu kesalahan saya? Maaf, silakan. Ja, ist auf Englisch. Dann warum werde ich diese Herausforderungen konfrontiert? Ya, apakah itu karena kesalahan saya? Apakah ini adalah ujian dari Tuhan? Saya akan bertanya hal ini pada saya. Ich werde diese Frage stellen, ist es meine Schuld oder das ist Prüfung von Gott? Ya, setelah saya tahu apa yang saya hadapi, saya akan bertanya, what can I do? Nachdem ich die Antwort bekomme,
dann werde ich dann eine weitere Frage stellen, was kann ich tun? Ya, dan saya akan melakukan hal yang saya bisa, sisanya saya akan serahkan pada Tuhan. Und weiter mache ich das, was ich kann, und ich gebe dann ich gebe hin dann zu Gott alles, Ya, den Rest. di tahun 2020 adalah tahun yang penuh tantangan juga bagi keluarga kami. Entschuldigung. Di tahun 2020 Verbindung adalah war nicht- tahun yang penuh tantangan juga bagi keluarga kami. Im Jahre 2020 ist es nicht so einfach für meine Familie. Ya, menghadapi pekerjaan dan harus mengenai kurs Arbeit. Wegen meiner Arbeit in Kurzarbeit. Ya, kita juga menghadapi pengacara di tahun 2020. Ich habe auch mit Sachen mit Anwalt begegnet. Ya, dan kesehatan dari orang tua. Gesundheit von unseren Eltern. Dan banyak lagi yang kita hadapi. Es ist viel mehr, was wir begegnen. Also ja. Ya, semuanya saya bisa katakan bahwa Tuhan jawab tepat pada waktunya. Nachdem alles, was wir erleben mussten, aber Gott hat uns in seiner Zeit, in richtige Zeit uns geholfen. Dan Tuhan menolong dengan caranya Tuhan. Und Gott hat uns geholfen mit seiner Art. Dan walau belum semua tantangan kita atau doa kita dijawab Tuhan, tapi kami percaya kita udah melakukan bagian kita biarkan Tuhan melakukan bagiannya. Obwohl noch nicht alle unsere Gebete Antwort bekommen, aber ich glaube, also wir glauben fest und wir vertrauen Gott. Wir haben schon unsere Teil gemacht und wir geben den Rest an Gott. Wir geben Vertrauen einfach Gott. Kesimpulan. Untuk mengalami kemerdekaan dalam hidup kita perlu memerdekakan pikiran kita. Um Freiheit in unserem Leben zu erlangen, müssen wir unsere Gedanken befreien. Dan poin yang saya mau kita bawa pulang hari ini adalah kemerdekaan dalam pikiran kita dapat kita capai dengan menghilangkan kebohongan iblis. Wir können also die Freiheit unserer Gedanken erlangen, indem wir die Lügen des Teufels beseitigen. Dan kita ganti semua dengan kebenaran firman Tuhan. Und sie durch die Wahrheit des Wortes Gottes ersetzen. Dan kita tinggal tenang dan tetap percaya di dalam Tuhan Yesus. Und in Stillsein dem Herrn Jesus vertrauen. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita bersatu dalam doa. Gottes Segen. Tuhan, kami mengucap syukur untuk kesempatan pada siang hari ini, Tuhan. Kami boleh belajar firman-Mu untuk tetap tenang bersama dengan Engkau, untuk belajar percaya pada Engkau, Tuhan, bahwa waktu-Mu adalah waktu yang tepat bagi kami, dan cara-Mu adalah cara yang ajaib bagi kami. Kami tidak mengerti, Tuhan, tapi kami mau percaya. Dan bersama dengan Engkau, kami akan cakap melakukan perkara-perkara luar biasa. Kami juga yakin dan percaya, Bapa, firman-Mu telah selesai disampaikan, tapi Roh Kudus-Mu, Tuhan, akan senantiasa tinggal di dalam hati kami, mengingatkan kami senantiasa bahwa hidup kami adalah milik Tuhan, bahwa hidup kami disertai oleh Tuhan, dan kami tidak perlu takut, karena Tuhan menjaga dan menyertai kehidupan kami. Berkati setiap jemaat-Mu ya Tuhan, bila setiap firman ini Tuhan boleh menguatkan kami semua. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur dan berterima kasih. Haleluya. Amin. Terima kasih untuk waktunya. Saya kembalikan. I sing praises to your name.